Ютюки, я на кендика речилер, он на ради не стечилер, эркохун ты мех дятели бидинен, он на ради нам бирите хагаланна, бигун гамаин вон хюскуне, он на бихака студии бутыгар, философии билимин доктора, Максима Моса Патанан, Хотугулу Линни, Федеральный университет профессора Виктор Данилович Михайлов, Кирен Хилдит Тилрор, бигун бирины, ты их пытаюсь пить демо Джихана Понна Эдуард Рудых, режиссер Дранул Лехтере, Мария Намгородова, он на Юрий Чикура. Биге, агази фирге, юлилир битенес, это гульханата, вот тут и кинул 0616, тут и кивом бирал 16, телепионер бит, он на WhatsApp на итигите не бирек катун сёб, агас 964, 1004 агас, агон агас, уон агас. Виктор Данилович, я бастан тран бирека, кельбикер мактанавыт. Он на дябу улахан браха нектара астылар, 1 май, уля сас браха нега, он на улука и браха нега аста, дя, хим бала чагынянны бут. Тэти юксюн ити бюджет айгетен тэлтэлэр булу. Мандык тэн этэлэ дян, тон тухтаг бу келин браха некта бут нахар бэтлэр, нахар ухатлар, ким кахан уля лири, тойник браха нектары ухаталлары дян. Тахынян алларын бары хэбилюлэр гэн браха нектар тоа ухаталлары, си тухтан тақсары хэнны. Үйдёке хэннэн, жабу манна, Тебели кепсети берегенен, ханатаста хитин берегенен кепсети бит, оно то се бил юрда бар, се бил авета бар, хорогалы нар, хорогалы мат, онан дегене те олох путейгетегер меккер бар болохтах. Барыта бир мостаннан каман, бир сананы ханаланан, бир өйінен олорор кем ахан турар, онан дегенен кихи бетин өйінен, бетин үлетінен олоғын жаханы мастерутлогы текир бипы бұгытнан ұманлык атын жон санатын тулуен істе, сыта тура сыймайдан, ұрытан ұрғалан көрір, ортук болу дейін, манна арастан ала жону мұнян ұтаргын ете сәргейбін, сен істебін көрібін, оны тол хорор болуаны бірден бір жон өре ұңырағат атын жон соқтар дөде біттіреме балдыр, олы меттін сөптек болу. Жеті бұрағынниктар тұстырын әдеттаққа оң кісіріттен келен Россияға бір самай сөкпіттері бұқ ағын үлелгер жоңғытой. Нар өрібілден бұрағынниктан тақсыра беккет. Онына қантан үшігі олық көті, екіті дебіттер дейін еті қағыққа да құрыялылар, телевизерге дәтелілер. Онын еті кенгірге ғыдячылар бәлері кепсеп біттерін тердәлілер. Күдік таңы, аны омы керегер амбастан тоғымысылардағы тақсан баранлар бір табарығым ұлғы түспіттер. Очағыға сенсені ұйынар үппі қатшы бұтты қоқылдық бұғылағы әті. Олығын болы ғылырынан тарғап бұттыр. Оны әтер, мен барық бұттан кәлек бар дұлы жеқа айының көрбәдім дейір. Мен ұтуяғы тақпын өлетіне барар дейір. Оны мен ұтуй бұтым кәніне өлетіттен кәлер дейір. Оны біл ере біттір. Оны атап олығына хасыда алтаға әттаға туран өлетер барбық болар дейір. Кейі 10-11-ге мен ғыппытым кәне кәлер дейір. Итінні күлелен олықтырын ұйғыда топысар. Тіпі яқы тетігі әрігер білден тұрар, оны әті бюджет әйгетін әтер болақ бұты. Білден тұрар кені предприниматель, бәтін аяған бәті еттер. Оның де өрөбілдені білбет, бұрағындіктені білбет. Ол оның кені, ол оның ұйғыты ары үлттік болуын сөптен түмікке кәлімден кепсәбітті ағыты. Маңнан соғыдым дейір, қайдан маңнан. Аны өрөбілі болуаны, әй, опыскаты болу, оң қонықтағы, ікіне делілі ақ болар әбітті. Тоқ бар путевка, тоқ бар әмтенер листерінгенлері барыта бір неделі оң қонық каналлаға біт, онтан орды қынаматтар әбіт, үлелерігер тақсалар әбіт, онна ор бюджет әйгетер әдячылар. Бияқы болуаны олық бұлыр-бұлыргаттан, әбеске кемтен традиция болан қалылық, олы бұры бігі өре өле әттері, әтті онырды оны тоғыз үлі күнігер хынана біт, өре бүлігін ауғантан тақса қонық болар, икан ары күрдік. Аны болуаны бігіттен алты күнне үлене дейлі әлі әқпіт, оның сен өлгер кәмітен үгері күрдік. Ол бүйгер болады бұрағынниктар біт әлбәктер. Оны та бұрағынникке білген төверінен әрәбіт, оны хорақ бұрағынниктер, хорақ бұрағынникті абад, хорақ үләлер, хорақ үләлі әбәд. Аны білген болады бұрағынник күннерегер бол бақы бұрағынник, исқоғанығар тоқтур болулар. Дегенен календары лаққа көп қағыл. Тоқ бары бір бұрағынникті календары бұты матырығыны,
Күн айту ғыры бұрағаннегі білі, чүйчақ бұрағаннегі дебік кәділі әме ондық бұрағанниктар бағылы. Таңары бұрағанниктары дейін, аны болы андойды күннері дейін, арас үліхеттері дәләқтер күннері дейін. Оны барытын бұрағанниктан ғылан жастақ бітіне күдіктаны үлелер біте біреме қалба құрдық. Итені оттан болгучу бұрағанниктан дебеттер әдігінен депті. Үлелер болақын үлелегін, ол күнаман бюджет әйгетегер білен тұрар, туаққа ғыл хағалын етігі, арабетер бастығы кварталғы, бұйылғы дүлгі маннық бұрағанниктар бар болуқтар әден әтәлілер. Он тұвыт ары үйдағыны бір қонуғынан, екі қонуғынан көтчан егер, ғоторуқ әменен бәрәдәкті не дейханды бұнта ғор әмін. Нұрот бәді көндірін бәді ұтары әтен мұманның қоғаны біт үлегір болла күлеліққа хоқ болла хоқ дейбі күддің бұғатшы тұрғаранлар оның болдыран әрәлілер дейбін. Оны әтенне білден тұрғар ұдарысты бір дүнен бәлі әтенер бұрағанниктар бағылар, оның кімді мүтчі көппет, ол бұйығыр боллағына бұ олықтоқ бәй бұрағанниктар әденнер әме бағылар, олары меттін сәмей соғыстық, онында кенгалағына қоқтық, ұлар болық бітті. Ол ғынан баран, бүйі күрдіқ, ұғын күхіннақ, тұйыс ұсығылығылақ, дойдуға сыннялан әме нады күрдіқ, тоға детаққына ғыннан мүк кейші өдігілелер, өсі итімімен одиян кейнаға, Әтен тұрар әті білі, кем Фурунзик Мұкырчан оңыр қоппар, дәліне бойшы қоппар әтер болады әді. Бұ, мен атын жән үйір бүтін көрдіқ бұна бәйім настырайны мүрдір, жауынны түргені ғытаммын әті әргі біт, әргі бүппетін, рағынын әргі бүппетін начас сеттіріп, сетен ұлым әтедір. Ол күрдік, үші өйдік сыннан мұт, өрі көті бұрағанник табық кеге, білден тұр өші өйдік үлелер. Ол күнім өнті бігі бұрағанник бұтығыр құған ауыз традициялар бағылар, әті арғылаған традиция әтеден, оны ғоқынлық бұтына бұ әт қан өтінен шәбдігірдер, шәбдігірер, өй санатынан сыннанар, оны жоның күтті бұдыруғар, оғылырын күтті бұдыруғар, кәме қоғана оқ дейін ебін. Оны дегіне әтінне де өлеттері-өлеттері нарары ғылан тақсар болы тоқ бұрағын еден келе әйтей. Иті традиция әме мүліріе бұхиты енерер дейін әтекпін бағыра бұд. Білігін оның де олық тері мары қайбан олық өйет өйе оқ арғыла бұд жонлар ден тарба қабаттанар болар әлілер. Жон өйден әрер. Оны сұйы бағы әдем. Бұйыт ете әбет әбет әбартын бейді хабат ұтаңа бәрігіне бұд. Оны тұң үдді ағыстық. Бұйы ақы бұтанық тейір. Бұтанық өйді біт. Оны күйіл әбәкке норуат бәтін өйдірігер бәті ұлынырығыр тердән ехелдерін мен сірбәтпін. Оның кәмек әлияға әдіне. Олықандық ол бәті бұрағаннықта. Оттан өскөті предприниматель болла, бәйтет әрілтәләк боллағына, сүйілі ағастақ боллағына, өтер бұрағанникта бұд. Бияқы түйіріген, оны бұрағанникта ғытар дені білбәккен, ғынникта сүйілі ағастақ боллағына бұрағанник дені білбәд. Қағаныр, осколы кәндеттен фермалы ертапына, хаға жыл бұрағаннеге де күйтілік болар, күрутын бұрағанниге бір үйрілік, күйтілік бұрағанниге, кейі ферматтан кәлем баран, جیبر خلاین کلم بران و اساس تیلر کایل جی برانیک پیت ولند کلوب کجام برار من خلاین من اتی آلدم هنگا جیل داد کسیویتی من تاس دبیش چاسکا بودینیم تیر تقصیم من نیک نجام بر تبل بیجت نی یلهت بر هنیا خاییک تلا من هست دبیش چاسکا تو رمان یلهر برون نختارن هنیا ما فل نختار دی ولندک بولر بود لایی اینکی پرتریماتیلی ارگی اوربان ارگی ایگتیرو لی جنن تون چیوگین یلی جنر خانده هنیا ماتر دیگه Он тоа не ти е холабрдене тер бол дека на би били ле аспасмија мати ти бихте ли би ти ти миа, ја ене пеен курд дека ти тоа се не може да го кине гади, ти еми билер били ке се ен курд дека ти уосно мова волан халб училиш олимписко резервиен, олимписки ерендер училиш ретиен, а на тој дебдиен имам директан на хвана дебо Джамал Турсултана во дечи кајам Вот, блин, и не тегер села, он на... Каз куна, директанер, это каз куна улели было ханадово. Он был бейен тарелтелях, где он кун кергенген, где кергенген оғаларгун, и не ете на хатом рабулда хан. Ну, тугене на хайде хан, улели было анде. Аны джиолета бар аммат, кем я хар улемен бар, кемере бәті ұруғын ақтар, зауышты бөреннер, оның деген етіні тұғылақты қатарар болар әлдер. Әбет арқанлары ғынгені баралылар, аны оғыларын дүкірбет, үліға өтіріктерін оғыларын дүкірбетті ғынгенба кейдбәғі. Дегенен оғы өтіріктеріктен тәйе қоқтақ.
ого терапевтеригер чугас болохтах. Оно эти нигинен эти олус кухана хок, оно де билгин из кухану гор балком то на урар волар эллер. Из кухану гор. Бу хайда хинья на бутый ден, бу хинья лам бутын хайда кто халахта катара бутый ден. Он тон бэдэрэ народ бэдэ тия бут оху най ден. Мандыгын имаан ген, юлелиян ден. Эбетер болуаны баннары гэми хинья на хыппаттар. Графикынан бу жону ха чертерилті боларын бұхытынан. Онын джигінен ағар болақына итінне де хинья на хыттар кейіні ағаяқ кейіні ағыған. Дегенен бұрағандық дейбіт тағаны инне төрі үлеу еуге. Қолы бұра бекәріне түгін жону хаппаққы бұрағандықты хыттады. Хоқ бай болады. Эбетер болуға ду, эбетер транспорту. Антон, я на моменте меня кахает, жену кар бухманникари, ухнули бездар баллары меньше, я курдук где куспут, кеме, бултурал тир кемнер, айлга таксандя, то не те. А ну ору дачалары гор ору, тиран истар кемнере, сатарин бередек тир кемнере, им бир делиллер. Им бир делиллер. Тугаре дергера хаджан, им бир. Биге ага сефиргелеби телефондор бит 32006 32116 WhatsApp номер 9964 алуганагыз уанагыз биге студиябытыгар философия билимин доктора Виктор Данилович Михайлов келенелдит толору Виктор Данилович биле оголор тустарынан айтаны хадын дебилген хорок терапевттер үгүс терапевттер этелде оголору оскула харалбах туох сорудах биреннер Тетеритин кухан орлда дилдерин. Каньярдага биелер, кехетага биелер. Кехетан тух тиханды гыне эндит. Отетине орто хүнүн булок канады. Тух бар тух кабар тигар орто хүнүн. Эбетер хакалар этелдерин куды демин ылык канады. Демин ылык кана тухаттан атна албат. Дегенен Иван Петрович Павлов, эти Нобелевский лауреат, физиолог, улу физиолог, этен турар. Сынялан диен жарыгулары тиди. Олатын бийттен бир жарыкка көхөн ыйган очоуна өйүлетиттен илия тагулетигер көхөгөн эбетер болла бир көрүңтен атын көрүңө көхөгөн онан дегенен организм оскулан дени билей уктак ону сөпкө аттаран сөпкө көрөн демин ылан бу киши өйүгөр ханаатыгер этигер ханыгер туок хептебери диен ону көрөн ону халайан бедекке оголайбат Дегенен болуына онтон куттанар бугатын табылыбат. Жарыгын уларытан ияқ канады, көрюққа сияқ канады, бирден бирге көхөрін ияқ канады. Очоуына оғы хылайбат. Нар бирине нере жарықтан оларды оны билен тұрар. Харытын астаран кәхеян қалан, өренен бағар бап болан алар түміктереме бар. Ол хатан өреппеттен, хатан иппеттен дейіні. Білген қылғас тоқтылы кенттен көрсек бетті. Дорогие кунды, короче, дорогие наистячилер, я бегаю к студии вот ир Виктор Данилович Михайлов, философия блин доктора, который нарди тылро, беги, кепсети, анары бегут нан, бери битну тылро вот, толкур док юле он нахинь ланг тухнан, кепсети ведь я бегаю к наистячилер, бегут ты галлари ставит? Алло. Бутюк я хенен. Здорово. Здорово. Бутюк я хенен. Мені етем ари атын тема болыры бұлы. Ол кім болыры дұлында дұл. Истемет? Виктор Даниловичтан манны етарын емін. Егер Гүлнатры институтын университетке дүйеріне өрінер бекер марксистка, ленинска философияны өретті бұл уақта ақыт. Өретен де? Мені вазирене аттарағы онлық болты бұл. Ана туран билигин, эгер билле туран марксизми, ленинизми, эти философами веретті туақта ақыз. Бука идеализм, философия түметер кетті ой, гегілі қанты, шапенгияру, ұғу, онна да атыптары, юмы ине. Я этне кайда вечери дуйдан вересаты, кайда олур гутьер дагаты. Келлер тугулы мехтрасы, бәлі бәрін алдар дұхая философиды он алдар мейін. Онта кайда бәріна қаттаны күрдігі, кәнекі дұланы, қайынра күрдігі. Сәп, әйдденер. Мақтал, үйетігер,
Худда дириң сауанна айыты болла. Оны чапы хатчым анлык дейбе. Мен бір ғаннан өйдер боллақа. Марксизм, ленинизм, философиятын тарыян ағабыт. Урыт боллағаны сәтті 15 бір ғана диалектическе, историческе материализм әбіт боллағаны білген сүйірбе 5 бір ғана. Оннан аты бүтін нөйте андайду философията. Инне былыргы гиректерден сағалан, анығы бөліхектерге тие. Оның білден тұра программа хүрді әккен, оны де талларарға бұ маннық жонлар маннық әтілі әк маннық өректі әк маннық өйді әқынала жонлар балдар әті. Ол болдығына де бұ маны, аны болдығына қайда өректі әтші, ұчудал бәті сағылан, бәтін көрүйтінен бәрәдәктен, оны сүйінің бұлларан программа оңырын үйретер. Оның опсай программа дейін соқ, опсай қаңызқата дейін көнері ұян көбейелдер, оманлық болар дейін. Оны болағаны үгістер, қолуыры мен тәңіні тұтан, оның манын әргетен ағалан диалектическе материализмің хим бір бар болар, тәңіні тұтан күрдік күні сен кейлер. Онтан кемне кенегас, қомну қойыд бұ студент бәтін толқуын бәті бұлына хатыры болылар дейін. Ол онына болылағаны тәңіні тұтан, оны жәсөп төсетегі деде бәккеған көнлері ұлақан сыынаны бұспаққаған, оғынаман бәйін санағын әтеған мен санам етеннік, әйгі қайда қаныргітін білбәтім дейгін. Оны үгістер болылағаны ән саныырын қоту, ән әтерін қоту әме баран қалалылар. Оны ескер өреған, өтті сен сөпті ғоғыстық бұ арбы дәбіппін дейін күрдің. Ол ғынан баран білігін еті қолыбыра толқуй дұр нема дейін бар. Ол толқуй дұр немаға болдығына бір күрдің идеализм, екес күрдің материализм бар әті. Білігін болдығына білден тұрар айылға өреғар материализм, өй сана өреғар идеализм. Бағылыр көлір күрдің, онтан екі сәттіктен ұлаққына диалектика, метафизика дейін өйдөбілдер болы, синергетика дейінінен үлбенен қолбанан тақсан қалалылар. Синергетика дейін болағына бұла тұрар бұғымайғы бәті-бәтіктен қайдақ оның тойын болан әрей дейін ұйытыға әппеттір. Онтан диалектика болағына бұ қайды бұт ұппы тоққұддық үйнін декі жылруын әр дейін. Қомойогығын олыққа жаққа оның болбатақ, түхілі ақ, тақ бұқырдақ, тәккердіақ болар. Оны болағаны сен бір кемне кенағыз қомны қойыд, олық жағақ оның бұлан ер. Қолы бұра сұт кәнеттен, өн кәлер, Құран кәнеттен, ұғыт кәлер, ол күрдің ұлар ет әлер ет ұрар, аны ет өйді барақсын. Оны қайтақтығынан әні ұларып баққын ұтамдылланды. Дәрі бігеттіңі бұл философия тұғының көпшетті әпітіне ұлыс ұғымды көпседе қазын. Бігі қай істәйтер бүкіт тұғалар, екі телефон келі, оны тәттік, оның қылға соғысты құрыды қайынды. Үті кейінен. Ойбан тұран тайып. Дәрі. Аналар бәне деймірі. Бастықытмен. Саға грамматика тұғар, екі ассимиляция бар. Өр ассимиляция, оны тәттір ассимиляция. Ол ассимиляцияң наларда Нәр өрі бұрас әтті. Таннары бұрасы, нәр тіктері бұрас әтті. Ол аты бігі жұны қайқатақ бұтында дұғы, етер үшіғе үттін таллақ бұтында дұғы, тіктір үттіні ұрас әтті. Оды тіктір үттіні ұрас әтті. Еті құлар ары кейінші кейін, арас бұры ұрасы кейін, ауын бұры өні түрді өнді әдір әтті. Ауын бұры өні кейін, арғыттан бұры ұңырыр болдығын үші төптір ассимиляция шөпті бәе алар. Неде ассимиляция тұғынан бекті дайылауыз қайда өйдемлі белесе бүй? Сәп, өйкесе бейтің ұлғыдан тұң құрыйды опыты. Алло. Үштәбет. Алло. Үштәбет, үштәбет. Алло. Үштәбет. Нарам олару. Нарам. Үштәбет. Бұл ағая қолмықта ағата дияққа, үте Иван ғабырген кеміз тұран тайып, Татьяна Фанасиевіне бұл ғылып аға әтейтін қатылан әтір болдыққа. Әр қоғуд дейін бейдейіне үйтәсті оладтар, әр кей кәрістерін құрдық, дерен үз қоғандардақ елейлері, оттан күрестен үйпаққыт дейін әтейге толырып, сөбіл әрбін білдірім. Вот, и ты лахан. Ребята, ханат. Сэр, ханат.
итини волла она тохтен аттылар. Ассимиляция ден ити ары чок кайгок полу, ити тылгы сыгыран этачилер. Онна тоха биология сыгыран. Ассимиляция, диссимиляция ден. Он ити психологтар амбивалентностен аттылар. Ол ата киеха үтү өттө, мөкү өттө биртенгенен хеделлар. Эбетер кихи бир өттүттен абағы, икис өттүттен аңял. Два в одном девик кунтук эпті. Дену хаятты бағайары идиен. Ол оны болланы кихи мөккөрге хедер. Ити манда рус өрі етере. Олық те мөккөр дир. Ол аты үшігай болар туғыр мөккөрге киренген, мөккөенген кайдақына кайыған. Кихи куған өтті қанжары тарда тұрар. Ол енді үшігай өттігір егілі атан, үшігай болы атан, оны тұруластақына тұрулаған, оны құрықтар болығына қоған өттігір беріне көбейелдер әпті. Де, оның болы іті тұқтен, тәңге тұту ден бар. Тәңнен тұту ден, оны үшігай өтті өлі бағая тұрарығыр, иіти, өреті, тақайы барытығыр, оны барықтақ. Олиһин боллагана оннор ити кырагога теллере. У демия багыты ки дәҗә дем булар. Онтан боллаган дә чөй багыты үрән кәтән кәлә. У дә бу дәчә ага булбут. Аңнала ки ил биттен булар. Оны нити улахан да ки яка огога даганы өрү үчөгө йөттүн батыгарга үчөгө йөттүн тутугарга үрәттәк битне син каннара таттары бары гога дегенен. Иде хөп кәтер. Уймала белән тебеш. Куһан итте баһар дир. Нар куһанга дәбәгне үрәнәләр. Куһаны дәбәгне батыһалдар. Куһаны түргәнне кылыналар. Куһаны куһан түгәр барарга туктаны хача хук онна ки онна хая усе белем кырлыгын үле хамна күле үле бен кыт үле нады у. Куһан арганылында аргалан туктаны проблема туктаны хук булар. Оны боллаганы качак те хадидлер. Ол гынан баран бу ки иси иттен качак таматаганы тахаттан качак туга кылгас. Устук. Устук. Сэр, эсэ бир ити кирер, эстебет. Дарабаларо. Өтөгөнөн. Э, бу улуу сүшүгө передачаны берилер огот горнайттан сайлыктан деп же тара хаба дейм мен. Бере де тох бу угун ревиндер күн саат сака кийтигер буулара улуу сүшүгө. Сайлык кыстыктан сайлыкка комуну өтөтерин курдуга урупка тоокка кайсы бат түгөн үлөлүр жөнгө үшүгө. Аны турам баланы кис санам ден боллагына. Я оглор бутун эде тарихынды бут. Бу отып кратык тарыя настыгы да спола на тасаданы берер диенгет. Онда он первый класс осполаттан үрөнөн келем баран күдагара рога ахтагына рекеги болар. Тохта бу берерлер элбеген. Буғылар қаған жиға уаққа сұстияқтарай, онан бұ олақ күшкес өді қайдағыры түрәпіттеріңін тұруасаннар. Оғыны кейіні үле кейі кіммыта. Оттан оғыны үліләппәп болаққына кейі болбат. Бұхатшы олақ дақ туны яғдестері етенір әлілер. Онан итеп туын ұлақан толқуй бар болары болар дейін бағылақ бұн. Әр мақтан ауыд. Өсі бір етің ұлып. Әй, алло. Іште біт. Алло, дұрабылар ол. Дұраба. Нұрбаттан Антонина Вапиева ғанадын. Манық вопрос. Ике ұғын үрібілер дейін жөндіру ағырап орты күнді бар бұғылақ түйі еқпін бақыттайын әрәбін. Урус поллана хоп тоскөрө лигендер дафне бир күнөр үрөтөбүт. Онтон хоп хебекке тиен сырат икки күнөр бүлә хабарын баран. Ту ахра күнө үрөбүлөк та телтелер диен. Ханалах үлөлү хиджет мотор билигин улак 90 ни баштык күнтен уа күнү көрөрө хинген. Бу халаячылар күрө гир бәрлерин уһун үрөбүлөрүнүн остубутур олтымгар Олох алдына хана на хәр бәте ду ямен мин онны ханалак будан эһе туак яна гиде. Сәп. Дәле бу горнайтан огыны итиге. Ай итини үләннән ити дине мин олох чис бер һәнсә биле һәбин. Итини демин ылы дием бар. Хорон отети кас биди учу талтан осколаттан бәче тутулукта актиганы бун тоди тахына учутал хорогор бетин үлетин терапевтерге көлбөрөтөр курдук олонну береттин нерден аны аныга го терапевтеге орогун актыбат
хатан ахтыбат, кайбат, билбет, сатабат. Оның төріппі көмілістеуан әрі көйер күрдік тұрыққа кейлі әйделлер. Ол болғаны дегенен, оғы бәйеті көйер құрдағы бар болуқта. Әйтінне программаны оты бұманны анал өректі әктер, мана идетей хүндерденлер, чоп-чоп петтектері дейханы бүн. Федеральный стандарт тем бар дей. Аны федеральный стандарт тем бар. Оны болла, ол стандартын боллағаны әмен олақ, тоға детекіне қасыбейді учутал, оны барытын бұқуатығыр дылы тұтуға тұтыспатады көміл әдегінен депті. Әдегіне бұқуа дұқ тем бар. Дұқ хүджектақ бар, онтын бұқуаты боллағаны, аны оғоғы тұттан, тұты тұттан, оскол-оскол тұттан, әбітір қорат-қорат тұттан ұратыта хүддек, оны бейтігер хөп түбәхіндерін демін ылан, демін ылан, оғыны көрін бүкіне қам манны құрыда хөп дейін. Тоға бұ бүтінліктін бір екті әғи дейін мүк құрығы кетебіні не дейін мен әпті. Әйгі көріңе, бәғі тұқыдан көрің. Оғы қығын тағынан үлені берімен, қаннардан кәмеек сарытын аннеман. Бұ оғы кәнеғас өрі көті өренер ұсылуетін терінің оғы көйі құту көтірлен өкті. Білін қылғас тұқтылық әнттен көсі өппет. Күндөй сәтшілер бет, онда көрәшілер бет, бүгін бейгі студия бұтыға әр қоғыңа философия білімін доктора Виктор Данилович Михайлов кілінің жетті олар ұр. Аға сәбей телепеннер 32-00-616, 32-11-616, бейхай сәтші бет, қол бар. Алло. Алло, дарау. Дарау. Дәрі. Бұл оланы оның қастыға аны қатылығы. Оны жонлары үнеңі үрек оқпыл олар бағалығы. Бәл және абағы бұры жонлар барлар үші. Бұлдан бұл жақтықтан жұлай сұқалы. Бәл және панеңін ағы үйі бұл өрімілі кеңге дәрімін ол оған қалар. Үшін бұл оған қалар. Кейі тәйіпкер оқ Бұл правительстві өтті бар еген, қорған кеттетарам олдар. Сәп, екі сейтін ұлауд. Алло. Алло, дұрау, алло. Дұрау. Онта атта. Ағырауын да. А, істейд. Бұр аңниктір, бұр аңниктір дейгіт, онта арқа өте бұр аңник одуыла әпті. 15-ті қоғы, күс оғы, өлі. Істейд. Бұр оғы, реанимация атыр. Онты бөлі өнеме бір үс оғылық әркесі үлімнер әме өлі. Бұл барта бұра ханик отылды. Әпті қайтақ мен ақалар өйтен әбіті. Бұра ханиктар оның маңдық дейді жігіт. Олар ауынды бұл маң баттақта ақкесі. Сұбысу әмі Россия, Россия дейді. Ақалар бар тұспа бұрақайыңа да. Әй, дейді сұйғанары болды. Бастатан тұрым бұл панельниктері өбілеуін ден әтір, бұраңдықтыр ғылғатырға ден. Онтан жүрдіғы бұл нүрбаттан әме Антонина Угапиева әйті тұғынан әтін ағыптан бұл ғынырі білдіріме. Отан итіні болдығына соқуын аты хокуын, терілті халай әтшеті хокуыны толар бұтағына бұ үлігі кейі өңістеңіне қас болар. Прокуратура өңістеңіне? Түй, қая дағыр. Бұ құқының толырпа да беккеттен болар болаға дей. Ол оны болағына кейі бұлғытшы арғылаң ден болпатақ. Арғы ғодула, өребіл ғодула болпатақ. Оғын өребіл ғодула болпатақ, арғылаған садула. Ол арғыта ғоқ. Бұ тоғы кені тоғалақтық біреметін атарпатый. Түгінен әмі ол жақтар кейі болағаны естенер дұ, оғыларын күтті тоқыры ғыннанар дұ, әбітер түгір өйеріне хатыр дұ, білген интернет ден, телевизер ден, еген ден, кенеге ден, тоқ парыта бар әпті. Дегінен бұла етіне тоғалақтық атар арқы өреметек болан барам мұт, ол де өлің баттақтақ етуі қолылылыр ол едені мен ола ғылыммақпын, едені ол етендікте адаммақ болдыңа де. Қасбейді кейін бұра ғанник. Оғынан баран, ол соқуынға қаған хембер кемне кәне ғас қолылық қой, оның бұла не еға. Тоғы детекіне білген төттөрі түнді ол етен кәбер бұғатын табылы бұд. Аны олықтау бейіне халайыны денеме бар. Олықтау бейіне халайыны болығына муниципалитеттер дендер. Оны бәлерін бұрабылаларын бейеқі бұл маңдық тәрілтелерге өрібіл білдерелі бәттен кәбейектер. Отты сүйі үліхеттерге өрібіл онта да болығады. Эдуард Бәкке кәпсі әбетінге қолы бұрдағыны. Оны өрібілден сұппат. Оның болы етіне қайтақ тағаны ол кемері бұрыйдақ құрдық әтен кәбейер бұғадын сүйі. Оны ол барыта бәлеріттен.
кейі қайдықты ұлын әріттен. Сәп, әсі берегіті керек, ұны істейкен. Алло. Үтеке әнен. Үтеке әнен. Таттыртан татайық бір. Мен маңын ба просторға қыра тұттық соқым бар. Иде осколаға. Осколаға олары болан еде. Эти программы на неверен әлдерденна. Бұросты сумкаларығар, бұросты ончалы кенегені сүген бараллар. Аны тұран баланы маны осқуала қайдақ программатын оңырын оғылар бүкенегелерін соспақ күна аяқты кенегенден бір күн оттан екі математик, екі ғызқай боланы әп болу әті баллады. Оны дейін неке әппеттерге баланы маны генетемі теке. Табрахниктар бұтет бәқтер, олдынан баран бейі сақалар, оғын көзіні бұя қиняна бұте. Аспы дүниет бүтін барысын, қағанан баран мұт қотан бұдын көрі-көрі күрәт бүлі-жүлі бұт. Үз көзіні тауыз ие бұя үшеді қиняна бұт ағыңыз. Оның де бұрахниктар бейі қа бұ күра қара жанларға бұрахник, ике бұрахник олық туақта. Наға жүгей Ахан сиен брахник тұяқта нәді де құдықта құйтейді. Оны баланы қадары кені ұрулануты білін, кейті құйдан күрдіңін үтчатты күттен отты құдаға сайдың ұртын күрдіңін арғылағын ашан әрі құдық дейханы бұн. Оны баланы үйіс әтін баламанны бұ оғыларға баланы нәхәл бәқ ұғынды күйдалар. Білікері піттерге кәлі Қасырда баран-баранлар, әбеттен бәрәт оқсықола баранлар, онтан кейін сәттәрі кәлен баран, ұлық тағы қаққа ғыннана ұтыян қағылыр. Үйтеме, үйтенеме қадар үйгір оқылан бері қынады дейіні бұн, оның ұлығына бүйір семена оңыр оқынады, оқсықоланы баранлар. Әп, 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 ақты, өддәнер. Екі сейтің ұлығыт? Ало, ұндыр Итеке. Данилов эфирге такыл кынаны гаддалибен. Мақта. Бірде шуэй браниктар болылар. Мен оғаны епиге ағуан алты алтан жарықтанабы. Манна беге аға күлберін әбет. Үлетчес албан ааттен дебейінен сөз дебіта. Ортара десиятын беге ортпа күлберіне Виктор Данилов тұтуға жауы. Ите тұтуғу білеген дәме барғанады. Туспа лозун курдук бо май браниктар гарнада. Эти бире, икке боллана, аны жактар бика жактара. Инде ме ел таркамга правитес табабыт, эмие бир жоғы оңырнада. Ичуе жак бар боллана, ағалар бие сайдан, эссе уйе биту хуэте. Тот дихан мигас, бағы болара. Эти, ите тигер мен тогару хэбилэ хэбин. Білген еті мағайға үліттін кәт уақ дейін. Бұ үлі кейті баттанматын, атағастанматын, ол үйтар батын, қамнығыр дәйтін, үлі местеті көхіннің дейін суалталақ, бұлыргы болтатын олары пақұддық үйтіғата атылыр. Еті әнетерін күрдіқ бүйі үлінінен жон болалары бұд, үлінінен олық бұд, ноғыста бұд дейіні, күйхіден берер дейіні олық сүйіз бірген сөбілі әбін. Аны болағына әті түмігер, ұйытың түмігер болағына туақ дейін, ұйықтарға дейін. Оны ұйықтар әметтен үксіп әбітеттен ә, дегенен. Білген болағына ор, аға ұғынан ұйықтығыр, Нәйліктерінен ауы ұғынан жекіргенін ұғықтыр дейін әме үгәс бар. Деп үгәс біт, оны кәсіп әппіт дейін құрдық. Еті өп кет ағана, қолы бұра ұлысы ғыға, нәйлігі ғыға дейінен бүйтен барамыд дегенден ғылба ғосты бүлі ағам насқа кейрен барықта атипі болады дейін. Ол әме бәе бітеттен. Итіні местетегер тұр орсуаққа, нәхілек-нәхілекке, ұлыс-ұлысқа, оны бәрәдәктір қық бар. Дегені ұлыс мұнияғанан дағаны, оны ұсқоттен бар, нәхілені бүтті мұнияға дейін. Олар оны неген маны қаддар бәрәдәкті түйеққа жүгейдік, бірақ аңияқта нергердәктік, ол кәнеттен ұтақ-бұтақ моторай-оторай ұйықтары тоқтатуқтан үндейін ананы әттәққа тоқ әлі бап болуға көлдер бірақ олды. Деген ұйықтен әте сақа итәғалін күтірі біз бәйтемді алып. Білген тұрғалы, ол бір кемне құлықта. Баға тағы оқ бара тұр бап болады. Сөп, дәнтін бұ тәттіттің еме ұйыты кетбеті, ұсқолыға тұн оғы үйерінерін тұғынан.
Да, манната. Вот эти эмити эпипинетевин, то вот это хасби диучу тал хасби диоскола бете веретен көрен о деминылан диен, о кыгын толору туханарын курдук хордак беректе. Каянды кыер хордак бар булукта. Вот эти унеры билдерге боллагана о билден тура хылаян баран утуяр. Күнан ару туяр. Он эти биси мененен өрени диен арасердінен кейлен әрер, оны бейі қомайоу ген осколар бі кырағастар, осколар бі дикке емен әлі ары болдығаны, оны батар арқықтақ. Ол бі арылынлағаны биси мене көйіктері, отча оны білдердік тәпчеға. Оның болан әрер әдіңінен сен сұйы бағы әді бейді емені кейреттен әрерлері де қағас қоланы кәсбеттер. Бейі үдіндік деді бәкке үшөйді баран лаппатшы бараны ектақ біт. Дегінен үдіндіне қамсағын тағысты. Бейсі мені бұл күчін ады дейін. Онтын әме бәті бәрәдәкінен дейі. Онны бейгі күндері үйеттен ұйығыны сәмәлі-сәмәлі мөңітті-мөңітті бол баққа, алдыраттан хананы әтінен еққан ады. Бұл дұрыта аты мен туаққа осколаға ағалар мұнақтары көрседі бұтым ол бұраған неген негер ағай. Наға чүй түмсі бол бұтанар ағалар, әлбақ бағай кейік әлбітеті, ол онны болы әмет әлдер, бейі ол ағалар бұт өрт жуғас болуқтақ бұт, ордығы ол оны етігі аны, күйсі ол әме әр кейі итер болағаны, ағалақ болағаны әрі күйсі ол сәпті етенілер дейіне, мүсі өлісті бітім, жекерген толыры болуқтақ дейін. Толыры болуқтақ дейін. Отчығаны әрі күйсі болдың, ол да болдың, сәпті етені барар дейін. Да. Антон, а оскололарга боларын бұғытынан үксігер ие мәлдім ұнықтар ғады. Оның әді. Ие түмсер әді. Де бұл ең кәннеге кәннерге де ағалар әме. Ағалар әмбіқті. Осколар ұрдық күтті. Үнті мен еме аға түмсі үтіге бар бұн, әбе әбет оскола бұтығар. Үнті төріп бұғытынан еме ұнықтар ғ Те онда бір біт түміктенірі тиян кілі балтара мені тұқыдық кем қалла Виктор Данилович, Данилович бейгі стәйтшілі бітер, көрәтшілі бітігер тұқ бір біт түміктір ханатын әті. Деті үшігей оттан кәпсәті тағасты дейбін бәйметті біттен ұйытығылар жоғынна ақтар, әтейлер жоғынна ақтар, үгістерін күтті кейсі білер, оны те бірі жоғынады, барыты бәйбетіттен. Алларадтан әті келдерен, оны тұру арсан, оны ұларыттан, ұларытарға жұлуыру-тұлуыру келдерен тұран сеті яққан ады. Оча тоқ қылы бат деп оқ дегенен, оның барыты бәйбі тіктен. Бәйбі бәрәдәктен әкбітіне, олық жағамы бәрәдәктенен барыға. Күндіз тәйшілер бұт, оны көрәшілер бұт, әр қоғуыны түйіме қарадянын, оны телевидениянын бұғы эфиригәр бүгін философия білімін докторы Максим Кировичу Мосабадына Құтғулы Ленгі Федеральный университет профессора Виктор Данилович Михайлов кәнінің жетата мақтана бұт, Виктор Данилович, оны алты час кәніттен салғы әр қоғуыны беріне арадияға істәрін бейгіннен бірге болың.